Orlando. Keren, keren, Bel. Saya ganti pemedal itu. Titiang Siaga Palungguh Cokor I Gusti. Duh kapan titiang purun ring Palungguh Cokor. Purna siaga ri pamargan Palungguh Cokor I Gusti. Piang ngarang-ngarang itu dia akasé. Di langité itu. Tuah sing ja ada lén sisian-sisiané Walunata. Aéng saja kawas kesaktian. Patut. Boleh. Tapi dia. Nggih. Wah, ini mesti tikungan itu bener. Aduh. Nika jalur satu minab niki. Nggih. Mangkin kan ampun berjalur-jalur niki. Mudaging jalur tikus nika. Apa jadi bumi baik? Nggih. Bumi gerubuk. Gerubuk. Awak aja pada anak gerubuk. Tapi sing nyeliak anak gerubuk. Napi yang tinggal? Corona. Wah. Tuh, Iratu gedé Covid. Atas sana. Ah, nggih. Mangkin titiang. Siapa, Cak? Nyobit. Cang malu. Nah. Sak, sak. Élingang titiang. Nah, ngambil. Ada, Bet? Ayo, Bet. Ayo, Bet. Kari tidur nyenyak. Wah. Tidur nyenyak, kada kurenan sih tidur nyenyak. Ya, dong. Cimen atas sana. Ya. Walunata, boyo manik. Wéh, Walunata, Nyai. Nyai. Agung dosa kurang pati ati manik mati-mati. Wéh, liu dosané ngamatiang-ngamatiang lemo sing madosa. Benar. Mangké ayo tinggi sira. Patih Baskara Manglo dateng ing kene Praya Amarajaya. Sing ada lén né Baskara Manglo bakal maguting anak buka Nyai. Ya. Ya. Aman anak salah. Cabut. Ais, ais, pejenangan tu melang, cimen. Alon-alon, sepatu. Ini cerita kan, nah, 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 nah. Ini keris sama barak. Adak cibone. Wih. Niku. Adak cibone. Wih. Mau bolong wis cewek kabeh, no. Wah. Ya, Gusti Patih. Aduh, tuh, niki, dados apa nama barak tuh? Wah, awak sama barak, awak sing nyeran jadi. Nyén, sing. Dadah, Pak. Wah, kita dapat. Bener. Wih. Awak siapa nih? Tapi niki. Sira nika? Ki Dadah, Pak. Ki Dadah, Bang. Ki kaki. Ki kaki. Dadah. Dadah. Ama. Ama. Bang. Bang. Barak. Barak. Ki Dadah, Bang. Ki Dadah, Bang. Ki Ama Barak. Wah. Ampun suwé pun pasti nika. Uling petang telun nyangeh kerisik. Wih. Patih sampai sini saja. Mit yang pada masih. Maju aja maju. Nyén kadén patih. Aji telu aji kita kadén. Tangin bangunan dumun nika. Wih. Yo. Wah. Wah. Wih. Ajak, ajak main aja, Cil. Ulah. Yatno, yatno, Cil, ngamen. Jiwa pramanan nyaine nah. Benin kaja tuh, jam 11. Tegak-tegak kan, aduh. Masih ampun jam 3 iki. Jam langsung lunas. Tebak, tebak, ya, lunas. Inggih, tiang matur majeng ring Ida Dané sareng sami. Dong, Patih. Dong bani. Orang kayak gitu. Apa kerasa gitu? Hei, apa kerasa? Hel. Ya. Woi, dong kéné, dong kéné tulang mangap Kediri Raja, woi. Wah, bener. Saat tepung Sinaranuta, datang nana sing salah satu raja. Ya, ayo, dia kepada tulang, mau bawa dari kandang jagat Kediri Raja. Saja bener, tepung sing pelih. Né bos tulang mangap Kediri Raja né. Wah, apa kita orang? Apa nirmetanian? Ulun angan wak marwak dadah. Apa sané ngawinang wuk jagat Kediri Raja né? Jani tuah sing ja ada lér, édéngang keririan cainé jani suba. Yén jani sing mati nyai pocol Gusti Patih. Pocol inggih Gusti Patih pinaka aling-aling tabang wijan jagat Kediriné. Yén saja kéto, Bang. Terus, terus. Cipnang kawisésan palungguh cokor. Sehat, Pak? Sehat. Atur-atur. Gimana tanggapan Bapak setelah, anu, nyiatin rangda? Ya, beginilah. Namanya juga rangda. Apa pun jenisnya, itulah rangda. Apalagi rangda di rumah itu udah luar biasa. Pandung tiang aja niki. Ijo pandung tuh. Ah, selamat. Selamat malam, Dadak Wong TV, semeton ini. Bagaimana tanggapan Bapak setelah anu, Pak, nebak rangda, Pak? Setelah ini rasanya sekarang baru ini tentunya apa namanya, raja hujan anginnya sekarang jadi patihnya ininya. Bapak terlalu ganas ini, Pak. Iya. Terlalu ganas. Terlalu ganas. Ini pengabih Bapak. Ya, ini pengabih saya ini. Jalannya saja begini, Pak. Iya. Berarti anu tadi Bapak terlihat sangat dahsyat tadi. Dahsyat ya? Dahsyat sekali. Kalau saya merasa itu, ya. Kalau saya jadi rangda, anu, bakat cengelin Bapak.